السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا محمد ابن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الحاضرين والحاضرات من المسلمين والمسلمات، Ashabul Bait Pesantren Zainul Hasan Genggung, otamaèpon Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Hasan Mutawakkil Alallah, Kiai Haji Muhammad Hasan Abdul Bar, bân sadhâjâna keluarga besar Pesantren Zainul Hasan Genggung, Kiai Haji Muhammad Hasan Zidni Ilman. Para habaib Sadatina Al-Alawiyin, Al-Habib Hadi. Bâdâ duwâ' nèka, padâ Hadin ghi, Hadi BSA bân Hadi Assegaf. Bân para habaib sè laèn sè kaulâ ta' nyebbhut nyamana neng èdhi'na Habib Hadi. Habib sèra ka'dinto? Habib Murtadha sareng Al-Muhdhar ghi. Ajunan. Fathak ghi, Habib Quraisy. Ajunan. Abdullah Al-Hamid. Sadhâjâna kaum muslimin, muslimat, para kiai, asokkor, alhamdulillah. Neng è arè mangkèn kaulâ bisa ngaholèn Hadratul Walid Kiai Hasan Saifur Rijal. Sè almarhum ka'dinto termasuk potraèpon almarhum Al-Arif Billah Kiai Hasan Seppo Genggung. Moghâ-moghâ sadhâjâna ngaollèya barokahna. Amin. Ya Rabbal. Kiai Hasan Saifur Rijal nèka èlaèrraghi neng è Jumadal Ula 1926. 1926 èlaèrraghi neng è Genggung. Dhâddhi bânnè neng ka'emma, neng Genggung. Bâkto ka'dinto, para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, ghi' kana' ènyamaè Hasan. Hasan malolo. Tanpa Saifur Rijal. Hasan. Hasan pottrana Hasan Kiai Seppo. Kiai Seppo nyamana Hasan, pottrana Hasan. Nyama Ghâ'bur, para tarètan. Padâ. Panggilna Ahsan. Kiai Hasan Seppo ghi' kana' lambâ' mètorot carètana jhughân panggilna Ahsan. Dhâddhi samè kalabân Kiai Hasan Saifur Rijal dhâ-padâ Ahsan. Orèng lambâ' lampa non Aksan, non Aksan. Saongghuna non Ahsan. Kèng orèng Madhurâ malarat ngoca' non Ahsan, èobâ non Aksan. Kala' ghâmpang Abdul Rasyid, èobâ Durasid. Nah. La non Aksan nèka pajhât sebbhudhân neng è Genggung. Genggung nèka sadhâjâ èsebbhut non. Non Aksan, non Asnawi, Non Tuhfa, Non Nawawi, pas Non Dzul Jalil, Non Abdullah, Ki Ahmad Taufik Hidayatullah, nèka Non Abdullah. Nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, Non Abdullah. Sadhâjâ èsebbhut Non, adâ' sè èsebbhut Gus. Non. Non Tobèng. Bânnya' sè ta' tao la. Non kabbhi, lambâ'. Karna pajhât dâri Kè Seppo. Ta' bisa èobâ salaèn Non. Dhâddhi mon terro ollèya barokana Kè Hasan Seppo, karna nyamana dâri Kè Hasan Seppo, maka dâ' ka kalowarga Ginggung kodhu nyebbhut Non. Barokana rajâ. Mon Gus, korang rajâ barokana para tarètan. Sallallahu ala Muhammad. Karna ka'dinto para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, Non Ahsan kènè' nèka carètana almarhum Kiai Haji Husnan Beringin, almarhum Al-Arif Billah, Al-Maghfurlah, Kiai Haji Husnan, nèka santrèna Kiai Hasan Seppo. Kiai Hasan Seppo nèka wali kutub. Bânnè ghun pèra' pottrana sè dhâddhi wali, bi' santrèna wali kabbhi. Nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, akadhi Kiai Husnan, nèka santrèna Kiai Tugu. Kiai Tugu nèka bhângsal, abana Kiai Salwa mangkèn. Nèka jhughân wali majdub. Para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, jhughân Kiai Mudhar, Kiai Fathur Rasyid, bân kiai-kiai Sarkawi bân laèn-laèn. Nèka min aktsaruhum min auliya'illahi ta'ala. Nèka luar biasa. Padâna santrèna Kiai Kholil Bhângkalan. Aktsaruhum minal auliya. Nèka para tarètan, termasuk Kiai Maksum Lasem, Kiai Hasyim Asy'ari, termasuk jhughân Kiai Hasan Seppo, bân laèn-laèn. La Ahsan Saifur Rijal nèka ghi' kana' bâdâ Ginggung. Kiai Husnan nèka onèng nyassa beddhingnga almarhum Kiai Hasan Saifur Rijal. Berarti ghi' bayi. Berarti Kiai Husnan nèka taon 26 ampon mondhuk neng è Ginggung. Kiai Husnan, Kiai Meno, nèka sakanca'an nèka. Nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Dhâddhi nyassa beddhingnga almarhum Kiai Hasan Saifur Rijal neng Songai. Nèka carètana Kiai Husnan dhibi' nèka. Marè nyassa bi-dhibi'ân Kiai Seppo rabu. Kiai Hasan Hadratus Syekh, Kiai Hasan Seppo rabu. Pas adhâbu sanèka, "Ma' bi-dhibi'ân dhika, ghu emma sè abhârengngin sè laèn ma' sobung." Madra'i, Kiai Husnan, nyamana dhibi' Madra'i, dhika para tarètan, ta' mator napa, pajhât nyamana Madra'i para tarètan nèka. Madra'i. Madra'i nèka nyamana dhibi', andi' ana' sarèyang nyamana Husnan. Pas ngala' nyama ana' sè sarèyang, masyhur akhèrra Kiai Husnan. Palèng Kiai Hanan. Kiai Hanan yâ dhân compo' karowa. Karowa bânnè Kiai Hanan nyamana sapa la nyamana kaloppaè ko'. Hah? Matlawi. Matlawi nyamana. Andi' ana' nyamana Kiai Hanan. Bi-bulina Matlawi ghellâ' ngajhâr santrè langghârân pas èsebbhut Kiai Hanan. Ontong kaulâ ta' èsebbhut Kiai Alek para tarètan. Para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, ka'emma bhârengnga i ma' sobung. Kè Husnan ta' mator napa. Akhèrra Kè Seppo ta' tegghâ ka Kè Husnan, polana bi' dhibâ'ân nyessa bânnya', èbhârengngin bi' Kè Seppo, èbhârengngin nyessa. Lah nèka mon Kè Husnan acarèta, pastè nangès, para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Pastè nangès. Karna ta' tamangghâna abâ'na, arè kalana Kè Seppo napa, nolongin nyessa. Beddhingnga almarhum Kè Hasan Saifur Rijal. Tapè ollè korang lebbi sataon otabâ korang, Kè Seppo apèsa bi' èbhuna Kè Hasan Saifur Rijal sè anyama Nyaè Aminah. Nyaè Aminah Probolinggo. Maka bâji ghellâ' èghibâ ka Probolinggo. Dhâddhi almarhum Kè Hasan Saifur Rijal ghi' kana'an ta' hidup neng è Ginggung. Laèn bi' sè laèn. Laèn bi' Kè Ahmad Nahrawi, laèn bi' Nyai Raihana, laèn bi' Non Asnawi, laèn bi' Non Dul Jalil, laèn bi' Kè Ahmad Taufik, laèn bi' Non Nawawi, molaè ghi' kana' ampon odi' neng Ginggung sampè' rajâ. Kè Hasan Saifur Rijal ghi' kana' ta' odi' neng Ginggung karna apèsa bân Kè Seppo, èghibâ ka Probolinggo. Lepa' neng Probolinggo, para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Dhâddhi almarhum nèka èkèrèmè bherrâs sareng Kè Seppo, èkèrèmè bâlânjhâ ka Probolinggo. Pas èbhuna ka'dinto araji polè, araka polè, ngaghungè ana' pa'-empa'. Dhâri raka sè kapèng duwâ', èngghi ka'dinto Pali Umar ka'dissa', pas terros Nyai Salama, pas terros Cè' Nong, pas sè sèttong nèka. Sapa tong la? Ma' kaloppaè ka Pali. Pali Umar, Nyai Salama, Cè' Nong, bo tello'. Tello' nèka. Èngghi. Iyâ, Ka', tello', Ka'. Tiga, ya, tello'. Dhâddhi empa'na Kè Hasan Saifur Rijal nèka. Empa' Kè Hasan Saifur Rijal dhâri Ginggung, ya, èyallè ka Probolinggo bi' orèng seppona. Lah nèka sè kadhâng almarhum nèka nangès acarèta. Karna abâ' pottrana Kè Hasan Seppo kodhu odi' mellas neng è Probolinggo kaangghuy abâlânjhâi dhi'-adhi'na ka'rowa. Dhâremma almarhum ngèbâ ès, entar ka terminal, ajhuwâl ès, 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 ajhuwâl dhi-ondhi, ajhuwâl napa sanèka, bilâ pon ebbis dâteng, buru berka' pon nèka para tarètan. Lah bi' Kè Seppo ètajâ'â ka Ginggung malolo, kèng ta' bâgi bi' èbhuna. Ahsan èsabâ'â Ginggung bhâi. Dhâddhi rebbhu'ân. Rebbhu'ân molaè ghi' bhâi pon dhâddhi rebbhu'ân. Karna ta' bâgi, pas Kè Seppo nèka dhâbu sanèka ka Pa' Ahmadi. Pa' Ahmadi nèka abana orèng ka'rowa, Ganting, Ganting napa? Bâto napa ka'rowa? Hah? Bâto Cèlèng, ngghi? Bâto Cèlèng apa Bâto Celleng? Ki, abana ka'rowa, pas adhâbu sanèka, "Dinah pondi Ahsan ta' bâgi molaè lambâ' èpènta, tapè sè negghu'â Ginggung nèka paghi' Ahsan." Lho, nèka dhâbuna Kè Seppo nèka. Terbâs Lauh Mahfud nèka para tarètan. Tapè sè negghu'â Ginggung nèka paghi' Ahsan. Nèka sè acarèta ka kaulâ, almarhum dhibi' Kè Hasan Saifur Rijal. Pas sè acarèta ka kaulâ, abana Habib Mahdi Buftem nèka, para tarètan, para hadirin, dhâbuna Kè Seppo ka Ahmad Bi. Padahal bâkto ghânèka caèpon tan-tarètanna ghi' lengkap. Non Asnawi ghi' bâdâ, Kè Ahmad Nahrawi ghi' bâdâ, Nyai Rehana bâdâ, bâdâ kabbhi tan-tarètanna nèka. Nèka para tarètan. Kè Seppo pon adhâbu, sè negghu'â Ginggung paghi' Ahsan. Akhèrra ta' mènta polè, bilâ rajâ èaterraghi dhibi' bi' Nyai Aminah, para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, èpatoro' ka Nyai Warsi. Nyai Warsi nèka Nyai Hajjah Khadijah. Dhâlemmèpon neng è aula nèka, para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Bilâ rajâ, para tarètan, Kè Hasan Saifur Rijal è dâlem jhâman kamardekaan dhâddhi ketua barisan Hizbullah, barisan Sabilullah, ikut andil di dalam kemerdekaan, bân satu-satunya orang yang disiksa, dipukul oleh Belanda, èngghi ka'dinto almarhum Kè Hasan Saifur Rijal. Nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Karna Kè Seppo adhâbu, èpakowat dhâbuna Kè Seppo, "Mon bâdâ sanjhâta andi'na Bâlândhâ, bhendhem, Cong." Bi' almarhum ta' bi-nabbiyaghi. Korang tello arè Bâlândhâ maso'a Ginggung, ngoca' polè, "Mon bâdâ sanjhâta, Cong, dhuli bhendhem, Na'." Bi' Kè Hasan Saifur Rijal ta' bhendhem, akhèrra Bâlândhâ maso', nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Ègheledah pondhuk-pondhuk kabbhi nèka, akhèrra èpangghi sanjhâta nèka, èpangghi neng dârâ A. Maka ketua Sabilullah bân Ansarullah, ketua Sabilullah bâkto ghânèka almarhum Kè Hasan Saifur Rijal, èpanggil bi' Bâlândhâ nèka, èastanè, ètokolè è adâ'na masjid nèka. Nèka para tarètan. Karna pajhât almarhum Kè Hasan Saifur Rijal nèka bângalan. Palèng bângalan para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Lè, ketua Sabilullah kaangghuy, napa ghellâ' nèka kaangghuy melawan penjajahan. Sampè' lambâ' carètana bâdâ mata-mata neng attas pao. Ghi' tadâ' pondhuk tingkat lambâ' neng attas pao. Neng attas pao nèka pon, neng ghânèka pon adzan ghânèka, attas pao ghânèka pon. Ghi' tadâ' menara lambâ'. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sampè' hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Pas bâdâ Bâlândhâ dâri tèmor, ongghâ pan-bârâmpan trek, èterrossaghi adzan, bâdâ Bâlândhâ. Bâdâ Bâlândhâ. Salbut sè bâbâ salbut. Bi' sè adzan èberri' onèng kadhâ' pon. Bânnè aberri' onèng abhâjângan nèka, bâdâ serbuan Bâlândhâ nèka para tarètan nèka. Sallallahu ala Muhammad. Dhâddhi Kè Hasan Saifur Rijal nèka pejuang 45. Ma' ta' pejuangnga sampè' noro' perrang neng barisan terdepan. Abah dhibi' acarèta ghânèka. Acarèta bâkto pangajiân, kaulâ nèka lambâ' èpakon bi' Kèyaè Hasan Seppo. Èolok dân kaulâ, "Cong, ka'dinto bâ'na noro' perrang, la, Na'." Padahal bâkto ghânèka pottrana Kè Seppo nèka karè kaulâ pèra'. Jhâ' sakènga kaulâ gugur, adâ' pon pottrana Kè Seppo sè lakè' nèka. Sobung pon. Bi' Kè Seppo dhâri pentingnga ngangka' sanjhâta, èsoro perrang ka Sorbhâjâ, "Bâ'ân perrang, Cong. Mon tèngkan ko' tang ana' karè bâ'ân kabbhi, karè bâ'ân kabbhi ella. Tapè dhâremma'a polè panggilan jihad, noro' perrang bâ'ân la." Akhèrra almarhum nèka noro' perrang. Mangkana almarhum nèka bekas pejuang. Sampè' andi' piagam veteran ka'rowa. Sampè' mangkèn bâdâ piagam veteran nèka. Dhâddhi piagam veteran nèka ollè bhâjârân dhâri pamarènta Orde Baru. Almarhum sèdhâ, ta' onèng sèra bhâjârânna nèka mon mangkèn nèka. Nèka para tarètan sè jelas kaulâ ta' mèlo, pon kan sanèka para tarètan. Tapè ikhlas lillahi ta'ala. Sallallahu ala Muhammad. Napa pajhât pon ta' ollè, ta' onèng. Karna biyasa mon veteran nèka, mon pon sèdhâ, rajin sè ollè. Rajin sèdhâ. Ah, dhârem nèka pon. Atoron napa enten nèka, Mas? Napa mong kote'? Lha nèka perjuanganna almarhum Al-Arif Billah Kè Hasan Saifur Rijal. Dhâddhi, para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, noro' perrang. Omor saghâmè' anikah, akabin. Omor saghâmè' kabinna taon 1957. Sareng Nyi Hafsah. Taon 1959, hajji ka Mekkah. Nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, langsung peddhu ginggung bi' Kè Hasan Seppo, èserra'aghi dâ' ka almarhum Kè Hasan Saifur Rijal. Ca'èpon, songko'en Kè Seppo nèka èpaangghuy dâ' ka almarhum Kè Hasan Saifur Rijal, bân soratta Kè Seppo ka Kè Hasan Saifur Rijal, "Allahumma ja'al waladi khalifatan min ba'di, waj'alhu mimman hasuna akhlaquhu, fayuhibbuhum wa yuhibbunahu minal walidid dha'if." Nèka para tarètan. Para hadirin, para hadirat sekalian. Dhâddhi omor saghâmè' taon, ma' onèng panjhennengngan kèyaè, ngabâlâ ka kaulâ. Wa' du'ân. Bâkto ghânèka kaulâ abinè, ya, para tarètan, ya. Ta' dâpa' omor kaulâ ghi'. Jhâ' la omor 22 ghi' terro binè, ya, para tarètan. Kabhuru. Almarhum nèka adhâbu sanèka. Sèngko' abinè omor saghâmè'. Padâna sè sanèka karowa, padâna. Ma' bâ'na omor 22 la aka'-prèka' sè abinè, ya. Sèngko' abinè omor saghâmè'. Bawalina Kè Hasan Seppo, abinè arajhi omor saghâmè'. Nèro Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi omor saghâmè' akabin nèro Ghustè Kanjeng Nabi. Ta' tellat, ta' lebbi, saghâmè'. Nèka dhâbuna abah kaulâ. Nèro Kanjeng Nabi. Kaulâ la matè bâkto ghânèka ngoca', "Iyâ, Kanjeng Nabi, engko' kabhuru jhâ' kaulâ para." Iyâ, Kè Seppo, engko' jhâ' kaulâ para tarètan. Kasusu lalè jhâ' kaulâ para tarètan. Jhâ' mongko jhârân karo bâl-mabâlman ka'emman pon. Ghi' ètahan. Sallallahu ala Muhammad. Lè, akhèrra para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, molèna dâri Mekka, nyabis dâ' ka Sayyid Amin Qutbi neng Mekka, neng Ijiyat. Almarhum nèka rombongan neng Mekka nèka neng è dâlemma Sayyid Amin Qutbi sella orèng sè entara. Nèka pas bâdâ haddam adhâbu, Toron dâri attas Pasarèbu sanèka. Bâdâ tamoy dâri Jhâbâ. Ècongngo' adâ' sè laèn, adâ' sè dâri Indonesia, dâri Mesir, dâri Libya, dâri negara Arab. Sè dâri Indonesia tadâ'. Pola engko' pola. Bâdâ èpakon ongghâ ka attas, ongghâ ka attas. La nèka pas aghântè nyaman pas. Bâkto ghânèka ghi' Hasan. Ongghâ ka attas, nyabis ka Sayyid Amin Qutbi, nyabis salaman, parè salaman, ètanya'aghi, "Sapa nyaman bâ'na?" "Abdhina Hasan." "Bin sapa? Ana'na sapa?" Orèng Arab nèka mon atanya, bânnè atanya nga' orèng Jhâbâ bânnè. Mon bâ'-abâ'na kan atanya nyaman, bâh bungkon, èngghi. Mon orèng Arab enten, atanya nyaman, bi' eppa'na. Eppa'na èbâki-bâki ya para tarètan nèka. Ana'na sapa? Ana'na Hasan. Hasan bin Hasan bin Samsuddin. Bahkan kadhâng mon ètanya'aghi koro sampè' ka attas nèka. Buru atanya bungkon. "È dimma bâ'na bungkon?" "Jhâbâ." "Jhâbâ dimma?" "Jawa Timur." "Dimma jiyâ?" "Kraksan." Al-Kraksani. La buru ngoca' sanèka. "Apana Kè Hasan?" Syekh Hasan. "Apana Kèyaè Hasan?" Sè ngarang nadhom Safinah jiyâ. La nèka hèranna, almarhum nèka hèran polana Sayyid Amin Qutbi nèka onèng ka karangnga Kè Seppo. Hèran almarhum nèka. Dân kaulâ pottrana. Nadhom Safinah nèka sobung sè ngarang kecuali almarhum Kè Hasan Saifur Rijal. Sè dâri Jhâbâ, Kè Hasan Seppo, ghi. Kaulâ pottrana, buru ngoca', "Abâ'na bâ'na rowa wali." Oh, nèka sè nyaksènè Kè Seppo bellè nèka bânnè ghun orèng Karangbong. Orèng Mekka, Pak. Onèng Mekka. Bârâ'na ka'iyâ. Bârâ'na Kalasemman terros sè lè-tolèyan. Sè nyaksènè kabelli'na Kè Seppo, termasuk di antaranya èngghi ka'dinto Sayyid Amin Qutbi. Marè sanèka para' palèmanna almarhum adhâbu, "Abdhina nyo'on barokah nyama ka ajunan." Buru ènyamaè Saifur Rijal, peddhângnga orèng lakè'. Nèka para tarètan, peddhângnga orèng lakè'. Akhèrra palèman hajji, pas nyama ghellâ' nyambhung Hasan Saifur Rijal. Kèng pagghun èolok Kèyaè Hasan. Nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. La nèka sakalumit manakib, ta' kabbhi, sakalumit manakib dâri almarhum Al-Maghfurlah, Al-Arif Billah, Kè Hasan Saifur Rijal. Moghâ-moghâ ngawalèya barokana. Sala lopot nyo'on ma'af. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.